Meic guayna ta Khrista zanc khou rui neihlamei tuang salam ti e. Sei hei ni Ravguangc rui aniu khang kakum kaganv gaymei tiilou dana sei mi tuang tingmei khou Ravguangc tuang lat kathay nchamc khang kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Sei zaucna bam gaymei meic guayna khou ni Ravguangc tuang suaihiam bu ni tiiloumei sw kandiu o. Asei tuang tingmei hei kandih kabam kathuicna khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina Jerusalem khou zauc kauhna kuanniamlou na ru khou dungc lana gutmei tuang tingmik e. Kumna mi tuang tingmik nungc hei zaucna bam gaymei meic guayna khou neihlamei Palm Sunday tuang suaihiam meic guayna khou tiiloumei sw kandiu twna kum salou ni e. Kumna sei aniu meic guayna ruina kathaylou nimei tuang lat bam hei Save Now, ramei thei Hosanna, Hosanna twmei hei aniu tabui tuang lat cho zaumei ganv khou Save Now, ntaw hei aniu ta gulou tho, gulou o twmei tuang lat kang e twmei aniu guay how e. Kumna sei tuang tingmik hei Jerusalem khou maansei kangdai ruina Hosanna, Poubauhmei zanc khou nang guangmei sangaymei e twna Hosanna, Hosanna kauna ta gutmei tuang tingmik the. Kummei zaeng khou ai sei meic guayna khou zauclou nimei tuang puat bam ruina John 12 tuang 12 khou ruina 19, ramei thei Mark 21, Matthew 21, tang khou Mark 11, Luke 19 tuang 28, mi tuang passage guay khou zauc e thei, asei hei mi tuang gospel guay khou hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina zauc kauhna Jerusalem khou gutmei tuang lam guay tei ni meic guayna howlou puni e. Kumna gutmei guay tei Hosanna, Hosanna kauna tadanv nui ruina sei hei Ravguangc ta Poubauhmei Jisu Khrista riulouna neihlana kau gutmei tuang tingmik the. Kumna Hosanna twna samei hei Jewsmei guay neihlamei ganv khou kaniw kauhmei tuang thiak the twna sa e. Jews tuang thiak riak khou kaniw neihla kan ni thei, Hosanna, Hosanna twmei kauhmei tuang riak e. Mi kiu Matthew 21 tuang 9 khou, Mark 11 khou taw sa ke, kummei tuang passage khou zauc e thei, mi hei Jewsmei tuang kaniw tuang tradition khou neihla kan ni thei kaniw Hosanna twna kauhmei hei kaniw tuang thiak the twna sa e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista rui mi tuang mbaanv kandih khou katuang earthly ministry tangc gutmei ganv khou kamei hei public manifestation sam tu kandihmei public guay khou lianloumei pang pang na lianlou kam mak ge, lianlou zat kam mak ge, kummei tiki lianloumei tei sw zat kam mak ge, kummei tiki sei Palm Sunday nungc na hei mi hei lianlou kan e twmei ni guay how e. Mi hei tabui khang cho tw tiki Zakaria 9 tuang 9 tei fulfill sw khang, mi tei tiguang thuilou khang, Zakaria khou prophesy swlou kamei, dinc kasuaklou kamei tei tiguang thui khang mi hei sei Poubauhmei Jisu Khrista ruina kuanniamlou na ru khou dungc lana kamei ta gut tuang e twmei tei ni guay how e. Kumna kapak kathang zauc e thei, kamei ruina tabui zaeng khou ruina gada nam ru khou, gada khou tuang gut tuang cho twmei hei aniu kakhan zaumei khang katuang significance pey nai e. Kabah thukmei akhat thu tabui tuang cho tw thei, rey nungc guangc akhat ruina kaidai khat khou, kabam khat khou gutmei ganv khou kamei kuanniam tuang kan e tw e tei thu, nsu nzang khang guang tuang e twmei kaniw ta kanmei tuang ganv khou mi how e tw sa e. Kummei tiki guangc akhat ruina takuan tuangcna guang kan e tw e tei thu, mi ram guangc tei suri khang, rih sw khang guang tuang the twmei kaniw kumna automatically kaniw thay the tw sa e. Kummei zaeng khou sei Poubauhmei Jisu Khrista rui kuanniam dungc khou, kuanniam khou dungcna guangmei hei mpeyna kha kabah naimei tuang e tw tuang e. Kamei hei guangc guayna guangc, rav guayna Ravguangc, kata maansei guay rui ni puanc guang nuh e. Kamei hei plan kaman kungmei khou ni dungc guang bam nuh de. Kummei tiki Poubauhmei Jisu Khrista rui sei hei tabui zaeng khou ruina kuanniamlou khou gut tuang cho tw the. Kamei guangmei hei mi tuang mbaanv kandih khou war, suri tiguang khang kamei guang tu ram e. Kummei tiki nchu nzangmei tii khang kamei guang tuang de twmei hei lianloumei khat the ni kumna salou ni e. John 12 tuang 12 khou zauc key the kumna how puni. 6 days before the Passover, kaanv pat pi ngai ngai makmei zaeng charuk hu khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui Bethany khou kamei guang lana Lazarus theina bammei ta tei tigaylou dat khwan e tw sa e. Kum tina Jewsmei nunc guay hei maansei mpeyna mi tuang cham hei Poubauhmei Jisu Khrista rui Lazarus ta tigaylou kan the twmei tuang cham hei chumei guay ruina Poubauhmei Jisu Khrista tuang theilay ni khwan e, Jisu Khrista ta zauc ni khwan e tw sa e. Kum tina chulou lana khatni howlou lana asei thu Jisu khou lwmloumei mpeyna mei khou ti nai kan e tw sa e. Lazarus ta tiringcthauloumei ganv khou tei hei zaeng rui amu daihmei ruina Lazarus ti hei swluai khang karam kan e twmei hei John 12 tuang ruhna khat khou zauc di how puni. Lazarus hei Poubauhmei Jisu Khrista rui katuang miracle theihmei ta nganvna tiring ngammei Ravguangc tuang pumtan naimei tei lianlouna Lazarus ta tiring thauloumei ganv khou, Lazarus hei ring bam sang e thei, Jewsmei nunc guay hei Jisu theilay ngam puni the, Jisu mei sw ngam puni the tw ning patloumei zaeng khou rui na Lazarus ta swluai khang karam khwan e ni kumna mei khou tei ni tuang passage tei how puni. Kumna taw thu Passover ta, the next days, Passover feast khang, Passover kan patpui tuang ngai ngai khang guang bam gaymei meic kangdai rui Jerusalem gut puni the twmei chu lana, Poubauhmei Jisu Khrista taw thu Jerusalem khou guang puni the twmei hei chu the. Kummei ganv kaniw guay tadanv nui rui sin lana Jisu ta ariu khang pat lana, kumna kau khwan e tw sa e. Hosanna, Hosanna. Mi ai ka sa kamei kumna Hebrew tuang lat khou, Please save us. Nzianlouna aniu ta gulou o, ramei tei save now, ntaw gulou tho twna kaniw guay rui kau tuang e tw sa e. Mi Psalm 118 tuang 25 kani zauc di how puni. Kumna sei ai salou nimei ta mi tuang meic kangdai hei kazat peyna mi tuang meic kang nai e. Poubauhmei Jisu Khrista ta Hosanna, Hosanna twna sei kau guangna bammei tuang meic kang hei three types of people groups. Mi khou tei asei ai salou nimei thu, nang tabui tuang group khou kazauh cho twmei latkaeng point kathumh nei kum salouna ai kum thak ni e. Reyliangmei tuang group, reyliangmei tuang different groups tabui tuang cho tw thei, kan patpui ngai ngai khang Juda pang thangc ruina guangmei maansei pang khat kazauh e. Mi kiu thu tabui tuang cho tw thei, the Passover visitor from outside Judea. Judea tuang pang thangc ruina Passover khang kan patpui ngai ngai khang guangmei tuang maansei nunc e. Mi kiu tabui tuang cho tw zaucmei ganv khou Hosanna, Hosanna twna kau bammei tiki mi nunc guay hei kabah kari thay makmei, kabah kari khat si thay makna meic rammei neihla tikina layna kau kazauh bammei nunc, layna Hosanna kau bammei maansei nai e tw sa e. Jisu hei thow cho twmei thay mak ge. Tabui, Jisu Khrista guangmei tabui khang guang tuang cho twmei thay mak ge. Tiki meic kangdai rui kau bam timei thu Hosanna kaniw guay ni tadanv nui sinna kau kazauhna bam tuang. Asei hei aniu Christian swna bammei nunc nang ai sei Hosanna kauna bam e tiki nang kauna bammei tuang lat tei tabui khang cho? Jisu Khrista hei tabui khang guang tuang cho? Jisu Khrista rui guangmei tabui khang cho tw aniu ni kabah thay makna, asei hei Judea tuang pang thangc ruina Passover tuang ngai ngai khang gin nunc kumna kalam thay makna lay kazauhna bammei pey nai e tw tuang e. Ntiangbu ruina talum lungc tina ntiangbu rui lay patna bammei kummei, talum thu lungc patna kaganv tangcna sam tak kan the ki ntiangbu hei talum pat tikina lay pat bammei tuang maansei kummei. Mi tuang timing nunc tei mi tuang crowd ding khou tei first group, different group kazauhmei kiu mi tuang maansei kang khat kazauh e tw sa e. Ta kamei COVID-19 ganv khou Modi ruina Navaratri festival ti hei kandihmei nunc guay tei tisw khang kalungning khou katuang intention tei si lana, asei tuang timei hei all India, India kabam thuina khou electric swmei ni nai, candle da lana mi hei sw nina e twna kau palou tina, COVID ta fight swmei thu gay ding tiki, COVID ta swluai ni de twna meic gayna lungchamhmei lian tuang the na aniu kabah kari thay makna ta kamei tuang ganv tei ni swloumei nai e. Ai rui salou nimei thu asei mi tei kumna Modi ruina Navaratri festival khang salou twna kabah kari thay makna aniu lay kazuanglouna Hindumei tuang rav ta kalum cham bammei kum, asei Poubauhmei Jisu Khrista ruina Jerusalem khou kuanniamlouna khou dungc lana zauckauhna gummei ganv khou Hosanna, Hosanna twna kau bammei nunc tei kabah kari thay makna, Jisu Khrista hei thow cho, tabui tuang khang guang tuang cho, takumhmei mei cho thay makna kauna bammei nunc group khat nai e tw tuang e. Kaneimei tuang group ruina kum bo, Lazarus ta tiring thauloumei tei howlou lana howloumei nunc, Poubauhmei Jisu Khrista hei Lazarus ta tiring thaulou kan e twmei tu howlou the. Mi nunc tei takum bo, Lazarus ta tiring thauloumei pu thena asei hei ni mei tuang Jerusalem khou gutmei ganv khou tabui tuang miracle taanc dat puni chu ni, taanc pat dat puni chu ni twna lailuan ta bammei, lailuan ta bammei tiki bumaengh kathuk thu kabah thay makmei, Lazarus ta tiring thauloumei pu e mei Jisu Khrista hei asei ni katuang miracle baihmei tabui tuang taanc dat puni rui, nchumhna na miracle ta ning lana miracle ta phuna tatna bammei na meic kangdai nai e tw sa e. Asei aniu guay tuang zaucna bam gaymei maansei guay hei ne, Poubauhmei Jisu Khrista ta thow cho twmei kachangc kalingna laalou mak la ki miracle talou khang rana ningna bammei maansei nai tuang ni. Asei aniu mi tuang RNBA tuang khou sa khou, ramei tei aniu North East khou bammei tuang sa khou. Asei hei pastor ta khang suang, Bible ta khang suang, kaipat ta ningthukna bam nai, miracle talou khang machutna bammei nunc nai e. Miracle hei thu lwmlou makmei nunc guay khang de. Kaipat hei prophecy, vision swna bammei hei lwmlou makmei nunc guay ta Ravguangc tuang ngamv paan khou rui na, Ravguangc tuang ngamv tii lianlouna kaniw ta lwm tii lwm khang sw tuang e. Lwm makmei nunc guay khang e tw tuang e mi tuang miracle hei. Mi tuang prophecy, vision swna bammei. Asei kaipat tu kani thei, aniu pastor lala dat mak khe, Bible tuang kalala dat mak khe. Kaipat khat rui na vision ra ramei tei prophecy gift akhat nai mpu rui tiilou kummei tei aniu mpeyna kha lwm thukna lwm tuang. Nchumhmei dinc bam puni, khuayna dinc bam puni, nang thay dat mak khe kata. Asei mi tuang baanv kandih khou kaipat kazat azu dinc latlou twna charynmei tuang, katuang panty khou muh dat ngam makmei tuang panty sw lungc kamei mpeyna nai e. Kaipat guay ta ai condemn sw mak ge, gift ta ai condemn sw mak ge, nai bam de. Kummei tei aniu guay tuang ramlwm hei kaipat ta aniu guay lwm lat the ni kum salou ni e. Jisu Khrista rui Jerusalem khou gutmei ganv khou, maansei kangdai tuang group akhat rui na miracle rui na, miracle talou puni ni, talou dat khang machutna gutmei tei kumna, asei hei Bible rui sa tipiu ma, pastor, deacon guay rui asei na khang gaymei tuang latcham azu dincnamei tei hei laalou mak laki, saramei tuang kaipat rui sini nang ta tii dinclou bam khou laa bammei maansei mpeyna nai e. Kaling thu kaipat swna bammei, ramei tei asei hei gift, miracle tana bammei nunc guay thu, Jisu Khrista ta lwmlou makmei, Ravguangc ta lwmlou makmei maansei nunc guay khang, lwmmei suaimei nunc guay khang kaipat hei tiilou tuang e tw salou ni e. Lwmmei khou kading ding tan kamei khang thu kaipat kage mak khe. Ravguangc hei thow cho tu thay makmei nunc guay khang tei, kamik tiammei tei Jisu Khrista rui tigaylou kamei tei, kaphay baumei tei titalou kamei tuang miracle tei tabui khang cho, o mi hei Ravguangc pu ding e la, ngamchakmeipu kading e la, theihmei ta nganvna tiring ngammeipu ding e la twmei thay kaniw khang Lazarus ta tiring thaulou tuang e tw tuang e. Kumna aniu hei nimei tei tei nang expect sw bam di tu thu nang khou lwmmei suan di e. Nang lwmmei nthiam timei zaeng nang miracle ta sei kahawna bammei tuang e. Kumzaeng khou bam Jisu Khrista rui Jerusalem khou gut kamei nungc tei ne, sei Palm Sunday khou meic kangdai rui na luanna bammei tei group kaneimei khou miracle tana phuna ta gummei tuang group akhat nai e. Kathumhmei tuang group rui na takumh bang khamhmei khou, kaanv patpui ngai khou Jisu rui tabui taanc puni cho ni twna kakhan bammei, kachap kariak tuang meic daihmei maansei nunc, religious leaders nsei, the religious leader who were greatly concerned about what Jesus might do at the feast. Asei kaanv patpui ngai ngai pun the. Tabui tuang kamei kadat datmei tuang talou puni rui, kata ta laalou mak tuang, kata lwmlou mak tuang. Tiki katuang kum sa ne, Jisu Khrista rui na tabui tuang si taanc puni cho ni twna kaniw mi khang tina machutna expect sw ta bam tuang. John 12 tuang 19 khou sa e, Jisu ta sw kasilou khang kakhou lwmlou tina, kakhou lwmloumei tii nai mak khang twna Jisu ta zauczihmei, Jisu ta zauczihna kamei ningmei tiguang tang mak khang twna sw bammei kang khat nai e tw sa e. Jisu Khrista rui taanv guay tei tii nthuih bam mak khang, Jisu Khrista rui na sw nimei guay tei tina disturbance sw khang tat bammei kang gu khat ni nai e tw sa e. Jisu rui Jerusalem khou revolution hei tii kalaihmei phungc guang puni ni, tii pat puni ni, phungc patna kamei rui katuang guangcdic hei, katuang kingdom hei kasiamh thau puni ni, mi tuang expectation khou ta bammei meic kangdai khat nai e tw sa e. Gaymei zat thangc tarina thay nimei ramh makmei, tiki thu takumhmei tei kata tii kasi nimei biak thangc, sw kasi nimei biak thangc negative tuang zat thangc kakhat lana bammei nunc, Jisu Khrista rui sw patmei guay tei tina tii oilou mak khang, Jisu Khrista rui na taanc pat nimei guay tei aniu hei thinglou khang mi tuang group akhat ni nai e tw sa e. Kumzaeng sei Hosanna twna kauna bammei tuang maansei crowd pang dai tei maansei kazat kathumh naina luan ta bam e twmei aniu how e. Kumzaeng kha sei Hosanna, gulou o, save now, gulou o ta sei aniu kauna bam e. Tiki nang ni akumhmei maansei za tei cho twmei sei aniu kakhan khang nai e, group kathumh khou. Save now, Hosanna, Hosanna, Hosanna twna kau bam the. Ntaw gulou tho twna kau bam e tiki, guloumei laatow puni tei aniu. Guloumei laatow nimei ki thow cho tw thei, aniu kakhou guangmei nunc rui na guloumei laatow khang de ti tuang e. Kamei ningmei swmei, tang khou rui na katuang party swmei maansei sw ni e ti tuang e. Jisu Khrista tuang mei ramh mak ti thu, Jisu Khrista khou guangmei aniu ta tukumna gulou nina. Asei hei meic kangdai ding khou group kazat kathumh rui na pat kamei ti kumna, Asei aniu Hosanna, Hosanna, Poubauhmei zanc khou guangmei nang sangaymei e twna kauna bam twmei tuang Hosanna tei, aniu kabah karih thay mak kauna bammei nunc, guloumei, gu taw gulou tho twna kau bam ke aniu khou guloumei laatowloumei nunc e tw salou ni e. Asei hei nang election khou kalak khang kiu, candidate pu khat khang, BJP sa di khou, mipu khang tei nang nang tuang vote thalou mak la twna nang khang scheme tiilou o tw tina tiilou puni dei. Tiilou ni tu ramh e. Kalam thu nang katuang party mei ramh mak tina, kalam thu nang kakhang ramh talou ti makpui zaeng khou rui, mi tuang BJP tuang candidate kamei election ku bam si nang khang talou mak ge. Mi tei kumna sei nang save now, save now, aniu ta gulou o twna kauna bam sini, Poubauhmei Jisu Khrista khou guang mak ge thei, kata laalou mak ge thei, kamei sw mak ge thei, aniu khou ni guloumei laatow ni tu ramh mak ge tw kum salou ni e. Kummei zaeng khou sei hei, meic guayna khou ai thalou nimei nang tabui tuang group ta cho twmei aniu kakhan zauc khou, kabah thay makna Passover khang guangmei tuang gin nunc di kumna, meic rammei rui Hosanna kau bam tiki na lailuan ta bammei maansei nunc ni. Ramhmei thei, group kaneimei tei kumna Poubauhmei Jisu Khrista Lazarus ta miracle swna kata tiringcthaulou khou ni, asei ni miracle taanc dat puni ni twna miracle tana, kaipat tana, mi hei nang expect swna tatna bam tuang ni. Ramhmei thei, Poubauhmei Jisu Khrista hei takumhmei maansei khou twmei kaniw thay mak la de, kamei taanc pat nimei guay tei sw kasi khang kalungning simei, religious tuang leaders nunc, kachap kariak tuang leaders nunc, Jisu Khrista rui taanc pat nimei guay tei tina uay mak khang, Jisu Khrista tei tina disturbance sw khang, asei Jerusalem gutmei ganv khou kamei rui sw nimei guay tei tina uay thuk mak khang sw ni de, tina khamnammei tii pat ni de, tat bammei tuang kangbu tei sw bam tuang ni. Ramhmei thei, thowkumhmei rammei tuang ding khou, kalungning khou nthan thiak the, Poubauhmei Jisu Khrista guangmei hei aniu tuang guangc the, aniu ta kanlou khang guang tuang ding the, ai kata laalou ni the twna kalungning sing khou rui Hosanna kauna bammei maansei nai tuang ni. Asei Hosanna, aniu ta gulou o twna kau bam sini, kata laalou mak ge thei, ramhmei thei, kathei laa tat mak ge thei, kamei sw mak ge thei, aniu ti hei gulou ngammei tu ramh mak ge. Kalam thu aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta laaloumei tei takumna aniu ta gulou ngam nina, nang katuang mei sw mak ge thei, katuang party khou bam mak ge thei, aniu guay ti hei gulou ngammei tu ramh mak ge. Kumzaeng Poubauhmei Jisu Khrista khou asei aniu tuang simei tuang taanv guay tei ganv pat lana, aniu tuang panty ranv guay tei ganv pat lana, asei Hosanna twna kauna bammei tuang latkaeng tei fulfill swna aniu ta ni guloumei laatow khou tei thu, Poubauhmei Jisu Khrista khou aniu ngalanc guangmei tei, Jisu Khrista khou bam suina bammei ta the. Kumna aniu Hosanna kauna bammei tei meaningful sw puni e twmei meic guayna khou sandauhloumei tuang the. Kumna aniu group kathumh sa pat kamei ding khou tei kabah kari thay makna lailuanmei nunc sw di khou, miracle tana kahawna tat, lay tat bammei sw di khou, tabui tuang miracle taanc dat puni cho twna, kumna kalungning simei ravchap tuang leaders nunc kumna Jisu Khrista ti hei tina phay sui khang, tina katuang panty khou tiguang tang mak khang swmei swmei maansei tei ramh makmei, kachangc kalingna aniu tuang lungning khou Jisu Khrista hei ata gulou khang guang tuang ding e twmei aniu meic guayna laalouna, guloumei laatowmei maansei nunc kaling kiu sw khou twmei hei duina saloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw tho. Amen.